الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem Selase saq julu sampun tebicara sebagian dengan fadilah kalimah la ilaha illallah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sampun bebase leq dalem sopoq hadis, "Afdalu dzikri la ilaha illallah." Sepaling afdal tekadu zikir, tekadu sebut Allah Ta'ala, tekadu inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah kalimah la ilaha illallah. Nikilah pelungguh tetiang, yaq tengiring beriuk-riuk perdalem leq malem saq mangkin niki. Ye kembe kalimah la ilaha illallah niki, ye paling solah, paling bagus, paling mulie tekadu zikir. Menurut ulama usuluddin, eleq antare sipat saq 20 saq wajib ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai langan wujud sampe mutakallimun, ye tame eleq dalem kalimah la ilaha illallah. Eleq dalem kalimah la, ye taoq tame lime sipat saq wajib ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq 20 nike, lime sipat saq tame eleq dalem kalimah la nike. Pertame wujud, kedue qidam, ketelun baqa, keempat mukhalafatuhu lil hawadisi, kelime qiyamuhu ta'ala binafsihi. Napi makne saq lime nike? Nah, nikilah asal usul rukun Islam saq lime, nggih. Eleq kalimah la nike langan terbit, langan sugul rukun Islam saq lime. Pertame, mengucap due kalimah syahadat. Kedue, solat lime waktu dalem sejelo semalem. Ketelu, zakat bagi saq bedowe harte cukup nisab kance dateng waktu. Nah, keempat, puase eleq dalem bulan Ramadan. Kelime, haji bagi saq mampu. Nah, nikilah care saq pertame pelungguh tetiang yaq amalan kalimah la ilaha illallah nike. Ndeq bau yaq jari isiq ucapan lisan atau isiq ucapan biwih doang. Yaq sebut kalimah la ilaha illallah doang ndeq bau jari, lamun tiaq ndeq sembahyang, ndeq puase, ndeq bejekat lamun araq harte, ndeq berhaji lamun temampu. Nah, jari ye care tamalan, nggih, ndeq napaq sekadar yaq tesebut doang. Harus pelungguh tetiang yaq laksana rukun Islam saq lime nike, ye care teamalan dalem idup saq bilang jelo kalimah la nike. Kemudian saq kedue, ilaha. Saq tame sifat saq 20, saq wajib ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq dalem kalimah ilaha nike adalah enem, nggih. Pertame, samaq, kedue, basar, ketelu, kalam, keempat, sami'un, kelime, basirun, keenem, mutakallimun. Nah, sifat saq enem, saq tame eleq dalem kalimah ilaha nike, ye asal usul rukun iman saq enem nike. Pertame, nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedue, nyedu percaye ojok selapuq para malaekat. Ketelu, nyedu percaye ojok selapuq rasul utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keempat, nyedu percaye ojok selapuq kitab saq turunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kelime, nyedu percaye ojok jelo akhirat. Saq keenem, nyedu percaye ojok kadaq kedar, solah maupun lengi araq sopoq langan dateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu pelungguh tiang saq sebut kalimah ilaha nike, nike artin ie wajiban pelungguh tiang niki, yaq gaweq, yaq amalan isiq ate pelungguh tiang niki, rukun iman saq enem baruq nike. Ye makne ilaha nike, berarti harus ate, angen, rase, kesadaran pelungguh tiang niki nyedu percaye ojok rukun iman saq sampun sebut baruq saq enem nike. Nah, niki saq kedue. Ye care amalan kalimah la ilaha illallah nike, nggih. Baruq saq pertame, tegaweq rukun Islam saq lime dalem bentuk perbuatan nyate saq tegaweq isiq awak. Saq kedue, tegaweq rukun iman saq enem baruq nike, ye saq tegaweq isiq ate atau angen atau tekad atau penyeduq pelungguh tiang niki. Ye entan tegaweq la ilaha nike. Kemudian saq ketelun adalah illah. Eleq antare sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq 20 nike, saq tame eleq dalem kalimah illa nike adalah empat, nggih. Pertame, kudrat, kedue, iradat, ketelun, ilmu, keempat, hayat. Kudrat, iradat, ilmu, hayat. Nah, niki saq tame eleq dalem kalimah illah. Nah, nike lah langan terbit, langan sugul perjalanan saq empat. Langan saq empat nike, ie jalan pelungguh tiang yaq uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq dalem pelungguh tiang saq amalan Islam maupun iman nike. Inget, Islam nike amal saq tegaweq isiq awak, contoh nganjeng rukuk sujud atau sembahyang, puase, bejekat, haji nike kan pegawean awak. Nah, kemudian iman nike taoq tokol leq ate. Penyeduq tojok rukun iman saq enem saq sampun tesebut baruq nike. Gawe te sembahyang, gawe te puase, gawe te bejekat, gawe te berhaji. Karena siq nyedu ate angen pelungguh tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait ojok rukun iman saq enem baruq nike. Nah, kemudian leq dalem perjalanan pelungguh detiang menuju Allah, nah, ie saq empat baruq nike, saq sugul langan kalimah ila nike. Kudrat, iradat, ilmu, hayat. Nah, saq pertame nike adalah jalan syariat, ie tokol leq awak pelungguh detiang niki. Ie buq tekene syariatullah. Berarti selepuq amal saq gaweq nisi awak niki jari jalan yaq menuju keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, berusahelah awak niki yaq gaweq pegawean-pegawean saq teredaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, saq kedue, jalan menuju Allah adalah torekat. Torekat nike ie tokol eleq ate atau eleq angen pelungguh detiang niki. Karena fungsi ate niki adalah ie jari kendaraan menuju Allah, maka usaheanlah saq yaq angenan eleq ate nike, napi saq ridean, napi saq senengan, napi saq cemohan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampunan tiang angen-angenan saq ndeq demenan, saq ndeq senengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ate niki pun jari kendaraan pelungguh detiang menuju Allah. Tatkala kedu ate niki menuju Allah, maka perjalanan nike teparan aran torekatullah. Nah, saq ketelun adalah hakikat. Jari jalan pelungguh detiang menuju Allah. Nah, hakikat niki taoq tokol eleq nyawe atau eleq roh pelungguh detiang niki masing-masing. Saq teparan aran hakikat niki rase kesadaran pelungguh detiang. Pastin araq rase eleq dalem diri pelungguh detiang niki. Buq berembe entan tiang kedu rase niki jari jalan menuju Allah. Temerasai, tesadari. Napi pun yaq tentan, napi pun yaq tegaweq, adeqn araq bae rase kesadaran eleq roh pelungguh detiang niki, bahwa atas pertolongan Allah, buq bau isiq tegaweq, atau ie buq tetao gaweq, napi pun saq pelungguh detiang gaweq nike. Baik nike iman maupun Islam, atau napi pun bentuk pegawean-pegawean saq pelungguh detiang gaweq, tanpa pertolongan Allah, ndeq tetao gaweq. Nah, nikilah fungsi roh, fungsi rase. Adeqn sadar, adeqn terasain. Lamun ndeq tetulung siq Allah Taala, ndeq tetao gaweq napi-napi. Nah, demen wah hadir eleq rase kesadaran pelungguh detiang niki, nah, nikilah sebener saq tekene hakikatullah, hakikat, nggih. Jari jalan pelungguh detiang menuju Allah melalui roh niki. Kemudian saq keempat adalah jalan yang menuju Allah adalah ma'rifatullah. Taoq tokol ma'rifatullah niki eleq diri pelungguh detiang adalah eleq sir, nggih, atau rahasie unin teparan eleq dalem diri pelungguh detiang niki masing-masing. Bagi pelungguh detiang saq kereng ndot deriki sampai-sampai rapet subuh niki kan, demen selesai mangkin buaq araq bae saq ndot sampai subuh niki. Nah, ielah taoq sempat muzakarahan, taoq sempat bicaraan niki, nggih. Napi saq temaksud aran sir jari jalan makrifat. Jalan makrifat menuju Allah nike. Nah, nikelah saq selalu pelungguh detiang perajahan bilang jelo, bilang malem nike, praktek melebur jari nur atau jari Nur Muhammad. Nah, nike tekene jalan ma'rifatullah. Ie jari jalan pelungguh detiang yaq kembali ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe entan yaq yakin leq dalem rase kesadaran bahwa secara hakikat pelungguh detiang niki ndeq tebedoe awak, ndeq tebedoe nyawe, melainkan nyawe dait awak niki adalah Nur Muhammad. Sengaq awak niki ie ciptean isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan Nur Muhammad, nyawe niki ie ciptean isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan Nur Muhammad. Nah, bu ie yaq terasain ndeq tapaq yaq suarean, ndeq tapaq yaq ongkatan. Cume yaq tekatan. Laguq niki ie perlu telatih. Cobaq silaq serminan leq poto bulut sampe poto naen, tenepi asal. Kan setetes aiq meni asal. Laguq silaq sai wah indang. Timaq 10 kali bekesene saq sejelo, ndeq tuaq berindang bahwa asal leq poto nae sampe poto bulu niki adalah aiq meni, kan? Ie asal ndeq tuaq berindang. Nah, bu aiq meni nike napi asal? Seri peti makanan. Seri peti makanan nike napi asal? Aiq, api, angin, tanaq. Kan ite talep leq tanaq, kemudian araq aiq, araq angin, araq sinar jelo. Nah, kemudian aiq, api, angin, tanaq nike napi asal? Nur Muhammad. Ie langan teciptean isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti asal awak pelungguh tiang niki lamun tiang ajin secare dalem adalah Nur Muhammad. Nah, kemudian asal nyawe pelungguh tiang niki pun adalah Nur Muhammad. Sengaq ie manik Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ana abul arwah." Aku asal usul selapuq nyawe. Nah, napi bile waq aktif, waq baun terase leq dalem kesadaran pelungguh tiang, bahwa zahir batin, awak atau nyawe pelungguh tiang niki leq dalem tekad atau ingetan pelungguh tiang niki adalah Nur Muhammad, maka niki lah saq teparan aran sir, jari jalan makrifat, jalan pelungguh tiang menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nike saq ketelu nggih, kalimah illa baruq nike saq empat tame sifat saq wajib ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq antare 20 sifat saq wajib nike. Nah, kemudian saq kelime ada, saq keempat adalah kalimah Allah. La ilaha illallah, nggih. Saq keempat adalah kalimah Allah. Saq tame sifat saq 20, saq wajib ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq kalimah Allah nike adalah lime sifat, nggih. Pertame, qadirun, kedue, muridun, ketelun, alimun, keempat, hayyun, kelime, wahdaniyat. Nggih. Nah, sifat saq lime, saq tame leq dalem kalimah Allah nike, ie simbol langan perjalanan waktu saq lime. Pertame, waktu Zohor saq empat rekaat. Kedue, waktu Asar saq empat rekaat. Ketelun, waktu Magrib saq empat rekaat. Keempat, waktu Isya saq empat rekaat. Waktu Magrib saq telu rekaat. Waktu Isya saq empat rekaat kance waktu Subuh saq due rekaat. Nah, leq sembahyang saq lime waktu nike lah, ie toq terkumpul selapuq saq baruq sampun tebicaraq nike. Mulai langan iman, sengaq awak tebegawean, kan? Nganjeng, ruku, sujud, tokol. Mulai langan Islam, nggih. Sengaq Islam nike pegawean awak dait ucapan, kan? Sengaq nganjeng, ruku, sujud, tokol. Nike. Nah, kemudian ie lah toq tokol iman. Ilaha baruq nike. Saq enem tame sifat leq dalem kalimah ilaha nike. Ndeq temungkin yaq gaweq perentah sembahyang nike, lamun ndeq tedorong isiq penyeduq pelungguh tiang ojok Allah Taala. Sanget isiq tenyedu ojok Allah Subhanahu wa Taala, ie buq tesampe gaweq sembahyang. Nyedu ojok selapuq malaekat-malaekat Allah, sengaq solah lengi tegaweq ie tecatet. Rakit catet saq solah, Atid catet saq lengi. Nabu lemaq ton tebukaq pembukuan nike to akhirat. Wah ndeq sembahyang. Nah, karena keyakinan ate pelungguh tetiang ojok selapuq para malaikat nike, iyalah buat sampai gawe sembahyang saq lime waktu nike. Nah, kemudian karena dorongan penyeduq pelungguh tetiang, ate angen pelungguh tetiang ojok para rasul. Sengaq rasul, terutama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, contohan pelungguh tetiang berembe care tiaq gawe solat nike. Sampai beliau bebase, "Shallu kama raaitumuni usalli." Pade sembahyang maraq entam saq perhatian aku sembahyang. Sengaq beliau selalu sembahyang. Nah, karena dasar penyeduq ate pelungguh tetiang atau iman pelungguh tetiang ojok para rasul, ie masih wah tegawe sembahyang niki. Penyeduq ate pelungguh tetiang ojok kitab saq turunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq eleq dalem kitab, terutama kitab Al-Quran saq jari pedoman pegangan pelungguh tetiang umat Islam niki, derike ton tejelasan bahwa sembahyang nike adalah ie wajib bagi pelungguh tetiang umat Islam nike, sehingge gawe telah sembahyang nike. Nah, kemudian karena kepenyeduq ate angen pelungguh tetiang ojok jelo akhirat, ie masih termasuk jari dorong awak niki buq gawe perentah solat nike. Maraq nike seterusne. Nah, kemudian eleq solat nike sopoqlah pegawean sembahyang dah. Laguq perjalanan saq empat nike ie beredu eleq sopoq pegawean solat nike. Pertame, perjalanan syariat kan awak kenen, awak tekan nganjeng rukuk sujud tokol. Kemudian perjalanan tarekat ate kenen, kan angenan te Allah Ta'ala, inget ate te jok Allah waktu saq sembahyang. Kemudian perjalanan hakikat, merasai eleq nyawe te niki, sadar nyawe te niki atau roh te niki, bahwa saq ican kekuatan kemampuan buat tao sembahyang adalah Allah. Nah, kemudian perjalanan makrifat saq kereng pelungguh tetiang latih atau praktekkan, selalu berusaha melebur jari Nur Muhammad eleq dalem rase kesadaran ie buat sembahyang. Nah, jari ie macok, ie masang selapuq nike eleq solat saq lime waktu niki. Nah, jari kesimpulan, paling sempurne care pelungguh tetiang, ya amalan kalimah la ilaha illallah nike adalah melalui perintah solat saq lime waktu dalem sejelo semalem. Nah, ie care diamalan. Alhamdulillah, pelungguh tetiang niki selalu tetakdiran siq Allah Subhanahu wa Ta'ala gawe perintah sembahyang saq lime waktu. Berarti nike pelungguh tetiang nike amalan kalimah la ilaha illallah. Nganjeng te kalimah la, rukuk te kalimah ilaha, sujud te kalimah ila, tokol te kalimah Allah. Nah, bu jari pegawean sembahyang nike unin bacaan adalah la ilaha illallah. Nah, baruq bau miftahul jannah la ilaha illallah. Tetun kunci syurga nike adalah la ilaha illallah. Laguq aden maraq nike entan care tiaq pade amalan. Sekedar niki muzakarah eleq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.